Toi hísabe tuáñrattú zekkán niki ehón dolil asé, dolilán bicí mozbut. Allaye diyé de dolil, Allar torofóttu diyé de jinis, óra yián añár hók, añí beça Rohingya, añár lói tui ki fight goribi? Tui añáttu yián hári loi no faribi. Tui yián añáttu hári loi félaiyos, tui añáttu mojburor mazé zongói boijjé, kintu añára saittam no yián. Yián Allar añáráre diyé de dan, yián añárar hók. Añár hókolla añí faile, no faile, añáttu moriyóre larái gorí, toré mariyóre yián añáttu kobza goró foribo, yián Allah, Allar Rosule hoiyé. Nizor woton, nizor izzot, nizor mal sompotti, nizor maa boinor izzot, iínoré tuáñra zulum gorí zodi añáráre zodi inti hotái diyóre, inti thikaiyóre, añáráre nosto nabud goríyóre, añárar uore zodi endilla zulum ar de borboriyot ar de zin goillé, iín añárar musolman hísabe, insán hísabe manibar honíkkattú yián daste hók nái. Yiánor protibad goró foribo, yiánor ektelaf goró foribo, yiánor mukabela goró foribo, yiánolla moron foribo, yiánolla mori fara foribo, moille mori faille Allaye tar baade daste jonnotor wada gorí raikké de hísabe, añárattú endilla gorí daste dhorai dhorai, luwai luwai, bafi bafi, sirri sirri bóle, hé, mokfi mokfi bóle, endilla hoiré añárar hók adde, añárar decór azadi añára faiyum no bái. Yián to namumkin. Ucáre hoilé hoto añáttu dhor lager bái, añí hoi no faijjum. Ucáre hoilé añáttu dhor lager bái, añí hoi no faijjum. Ucáre hoilé añáttu dhor lager bái, hoi no faijjum. Ehón añí hoilé añáre dóri nizaibói goi. Ehón añí hoilé añáre mari félaibo. Ehón añí hoilé añár fuain-sáinore maribó bái, zulum goribo. Ehón añí hoilé añár daste, matile mottor daste, ehón añár zaga zobin iín hári loi félaibo. Iín matile añár sompotti zaibói goi. Añí no faijjum. Añár citizenship zaibói, añár ekama zaibói, añár permit zaibói, añár ham zaibói. Iín óilde añárar dalail ókkol, ziínor zoriya añárar daste nofsiyati tor uore, añárar zehénoré, añárar zehénoré daste completely borbad gorí di. Hotá buzó né? Añára nizoré basai rakíbolla, ar zitor uore aibó de zeggúa koumor nosol asé, Rohingya koumor nosol oulador bakar tahafuzoré añára ki banai félaiyi? Mojbur banai félaiyi añára. Añára gulamit táile táibo, añára fuain-sáin nati futi gulamit táile táibo, kintu añí de sak goríbolla toiyar nái. Endilla ekkán pasti zeheniyot tuáñra añárar bútore aibó táke. Ei yiánottú ekká báñgi uore niye ló na. Golattú ei ze fáñcir gondá ziyán asé, yíanoré niyalai faro na. Fáñcir dori ibáre niyalaiyóre, théngor mazé ze zonjir asé, yíanoré báñgi felo na. Yían ki eto boro muckil ham niki? Yían ki tuáñra ahílla ga Rohingya koum yá báfodde niki? Tuáñrar age accíl de beca beci koum ókkole endilla añárar dilla muckil accíl de ítara. Nizor jan di, mal di, kurbani di, larái gorí, mori, feçiyóre, nizor azadire kaim goríyóre, nizor ekkán dec banai noni. Hé? Dec banon yían ki husuri niki? Hókolla larái goron yían ki husuri jurum niki? Hé? Ebbare ene yíanoré dhorai, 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 mukottú niyalai no faron. Hoibolla himmot no goron. Hóde Allah Allah goró, Allah Allah goró, hóde Allaye basaibo, Allaye goribo, Allaye goribo. Allaye to goribo. Allaye wada goijjé, añí modot goijjum tuáñrare, zodi añár uore tawakkul gorí, biccác gorí, tuáñra nizor tokdirore bodolibolla faisala gorí, fidor lamile, añí wada gorí, fura modot tuáñrar mazé tákibo. Te tou do añára tuáñra kiyólla faisala gorí zai no fari. Aijja hók jomaat endilla ekkán mutawakkil alallah óiyore, aijja endilla ekkán iman bil gaib loiyore, endilla ekkán soc fikir loiyore, nehayot besor somoni halotor mazé, aijja filor mazé lamiyore mehnot goredde, yíanor do añára kodor gorí no farir. Nurun ala nur, Allar gaibi rahamot, Allar uggúa ata yafta uggúa enam, zibá niki ehón hók jomaat, Arkanor zominor mazé tíyaiyore, Rohingya koumolla buli zaste difa goijjum buliyore, muk kúli duniyare elan goríyore, aijja zaste Commander in Chief Hafez Ataullah Bammar Jununi, Hafezullah, mani, añáralla tíyaiyé de, hudún bái añáralla moribolla, jan dibolla tíyaiyé de, ei jinis yíanor de dil kúliyore añára kobul gorí no fari de kiyólla? Yíattú baró boro bodnasibi ar de golot cuur asé né? Nái. Aijja zetará tin buzí buzíyore buzó foitto de elóm ola ókkol, buzó foitto de awam ókkolore, moulvi mastor ókkol, ei buzó foitto de political party hoó de itará, activist goré de itará, e koumore yíanore zaste buzáiyore, toiyar goríyore, filor mazé toiyar gorí, hók jomator mazé mozbut uggúa kuwoti defa toiyar goríbolla, tarár nosihot goron foribó, tarattú conference gorí buzái don foribó, tarattú lecture goron foribó, Nize yó sáat don foribó, ar zorurot toiyar goríbar zagar mazé yó afsus sáte dehá zar de koum ibár talim yafta, zehen wala manúic, akolmon manúic, akolmon ulamaye kerame, huffaze keram, muftiyane keram, endilla beca beci international level or mazé duraduri gorédde, alomi siyasotore buzé de, safarotore buzé de, endilla báiyain ókkol, talim yafta, graduate ókkol, master degree, PhD wala ókkole e hammanottú asté nizore maharum raikké de dekíyore beca beci añáttu afsus lager, beca beci afsus lager, beca beci afsus lager. Tarare zettót mazé añí hoiyí bái, tuáñra yián goró, yián hoilé tara hoódde, torgán tui gor, añárar gún añára gorír, añárare mojbur no goris tui, yián hoiyóre añáre juab de. Hotá buijjó né? Te etolla bóli báiyain ókkol, tuáñrar juwan tabka zibá niki nuya generation uçór cabab ókkol, e cabab ókkolore añí aros gorí de, tuáñra añára bura manúic ókkolor zoriya, añára furan manúic ókkolor uzu no zaiyóre, tuáñra juwan hísabe, marde juwan hísabe, marde mumin hísabe, Rohingyar dase hero hísabe, noya umang, noya walwala, josh, harash, jazba, iín loiyóre, nizor koumore, nizor zatire, nizor millotore, nizor decore, nizor hókore dubara bahal goríyore faibolla, furafuri tone mone jane daste, joddo johod goríyore daste, kucíc goríbolla, toiyar óibolla bóli añí añár Rohingya koumor juwan cabab ókkolore añí hás goríyore paigam de aros foóñsair.